بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tismatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣurba, i tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Adwel-nwen tacerɛit i d-yettɛeddi umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azdayri, lawan-agi yal ddurt ad nuɣal, ncallah, i tiririt iseqsiyen-nwen, d sswalat-nwen i d-ceggɛen, yerna d ayen yeṭṭuqten, d ayen yettaǧǧan sadda lmacayix-nneɣ, lasatida-nneɣ, ddakatira-nneɣ, kkaten afud ameqqran bac ad d-skeflen lhujab imeɛnen, ay ǧǧen win iṭṭafaren tadwilt-agi ad yesfaydi zzyada ɣef win i d-iceggɛen aseqsi-ines. Inebgi lḥerma-nneɣ, ass-agi tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. Ad k-ibarek Rebbi a Lḥaǧ. Salam ɛlikum a Lḥaǧ. Salam Rebbi. Kan akka bla leɛḍil, nebda aseqsi amezwaru, gma-tneɣ Ɛumer, temnaḍt n Tizi Uzzu, nessaweḍ-as sslam d aḥmayan s tussda. Yenna-k aṭas n tikwal akka ikeččem-d s axxam, yeɛni ad yili ur yettili ara i lkaṛ-is akken i neqqar ɣur-neɣ. Yella kra i t-iqellqen berra, yessefqaɛ-it berra, i s-yesɣuccen berra. Tikwal lfeqɛat-nni neɣ uccu-nni yettarra-t ɣef tmeṭṭut-is. Umbeɛd ma txemmem-as-id ay ḥaǧa kan akka, ur tettwaḥsab ara, d ulac akk ya, ad yebqa fell-as, yerna ad s-id-isegri s yir wawalen, balak d asexṣer lehdur, balak d rregmat, aṭas n leḥwayeǧ yezmer ad yeḍrun. Wagi d nnaṣiḥa, d awelleh i d-yeḍleb akter lfetwa, lǧawab lfiqhi. Meɛna, mada bik a Ccix Ɛebderreḥman, ncallah gma-tneɣ-agi, deg tiririt n wass-a, ad yeɛyu lhemm-agi, lfeqɛat-agi i d-tawiḍ deg ijufar-ik, kečč ad tkecmeḍ s axxam. Eǧǧ-iten kan berra, eǧǧ axxam i lehna, i lehna akked tiẓeṭ n wawal. بارك الله فيك الحاج. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Tikkelt nniḍen kan neckeṛ a Lḥaǧ ɣef tedwilt-agi yesɛan lixlaṣ deg-s, tmusni, aṭas i tt-iṭṭafaren akka, yeɛni i yeddɛun i wakken ad s-iẓuɣzif Rebbi, ncallah, di leɛmer. Ad ten-id-neckeṛ irkelli merra. Aseqsi-agi aṭas i t-id-yesseqsayen a Lḥaǧ, yeɛni ayen yettilin gar argaz d tmeṭṭut daxel n uxxam. Merra, merra akka, urfan-agi ttawin, amek i nẓer, ttawin anda yiwen ad as-d-tegri di nndama. Ad yendem ayen i d-yenna, yeɛni ayen i d-yeffɣen seg yimi-s. Wagi nṣeḥ d nnaṣiḥa i yeḥwaǧ. Lameɛna, amek i neẓra, ma nuɣal ar ssira n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad nuɣal ar kra n layat i d-ihedṛen ɣef urfan. Neẓra belli nekni, lɛebd ixleq-d Rebbi deg-s, umi neqqar nekni ad yerfu. Ixleq-it-id, yeɛni tella deg-s, am yiwen yezmer yiwwas ad yefṛeḥ, yiwwas ad yeḥzen, yiwwas ad yerfu. Urfan-agi, nnan-d imusnawen imeqqranen, ur zmireḍ ara ad t-tekkseḍ. Ur zmireḍ ara, xaṭer Rebbi ixleq-iten-id deg umdan. U Rebbi sebḥanu acu d-yenna fell-asen? Urfan en général, yeɛni les nerfs, amek i neqqar nekni les nerfs, yeɛni nerfs-nneɣ. Rebbi yenna-d ilaq ad ten-yeṭṭef, ama d lmakabiḥ. D'ailleurs, l'aya i d-ihḍer Rebbi ɣef annect-agi, anda ihḍer-d, yenna-d, سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ. والكاظمين الغيظ. ثم yenna-d والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Lɛulama, imusnawen, lkaḍim lɣiḍ, lmeɛna-s yiwen ad yeṭṭef, كظم شيئا, am asmi yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas yiwen ay ikḍmen, win yeɛni ay yeṭṭfen les nerfs-ines, ur ten-yerri ar daxel, yenna-yas yesɛa lajer ameqqran ar Rebbi sebḥanu. U lɣaḍab-agi, reffu-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella ireffu, am anda, yenna-k ma yili اعتدي على بعض المحرمات timeqqranin, ma yella amdan, yeɛni yezger lḥerma n yiwen. Am asmi tameṭṭut-nni i yukren, yusa-d Usama ar ɣur-s, iḍleb-as i wakken ad s-isemmeḥ, ad s-icfeɛ, ccafaɛa, ɣef lḥedd, dɣa yenna-ak غضب الرسول صلى الله عليه وسلم. Yerfa. Yerfa ara ɣef yiman-is. Ur yerfa ara timsalin akkin n ddunit timecṭaḥ. Ur yerfa ara, atan bac ad nẓer arfu-agi anda i ilaq ad yili. Yenna-yas: يا أسامة أتشفع في حد من حدود الله؟ Tusiḍ-d ay ṭṭalabeḍ i wakken, yeɛni, ad semḥeɣ yiwen yukren, yuker taɣawsa tameqqraḥant. Aṭas i d-yennan belli ayen i yuker d ddheb n yiwet n tmeṭṭut, yeɛni, meqqaren akkagi tura, ama d-tiniḍ d sensla d kada, i yuker, i tuker tmeṭṭut-agi. Yenna-yas: يا أسامة، لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. Ukan d yelli ay yakren, ad s-gezmeɣ afus-is. Yebɣa ad s-yessefhem belli anda yerfa yiwen, anda lḥerma n umdan tɛefseḍ-tt. Truḥ ad tenɣeḍ amdan, neɣ tɛeddaḍ fell-as, neɣ tkecmeḍ s axxam-is, neɣ tukreḍ, neɣ txedɛeḍ, neɣ atna d urfan. Ma urfan-agi gar argaz d tmeṭṭut i yettilin, amek i neẓra, ilaq amdan, am Rasul صلى الله عليه وسلم, iqqar-d yiwen ma yella yesserfa-k-id, neɣ ilaq acu tamezwarut ad txedmeḍ, am win akken i yerfan. Yenna-yas: والله لو قال كلمة لذهب عنه ما وجد. Yenna-yas, ukan i d-yenna kan yiwen umeslay, yiwen wawal akka amecṭuḥ, yenna-yas ad iruḥ cciṭan fell-as. Yenna-yas: acu-t ya Rasul? Yenna-yas ad d-yini: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Yenna-yas yetɛawed, yeɛni ad yawi, ad yessuter s Rebbi subḥanahu. C'est ça ma d-nini أعوذ بالله, yeɛni a Rebbi, nuɣal-d ar ɣur-k, iwakken ad tesruḥeḍ cciṭan-agi, ayen urfan-agi ad ten-tṣubbeḍ. Yiwen ubrid nniḍen, Rasul صلى الله عليه وسلم, yiwen yerfa, d ddwa, yeɛni ad s-d-nefk i gma-tneɣ-agi Ɛumar. Merra, merra yenna-yasen: ruḥ ad tetwḍaḍ, luḍu. Yenna-as: acu i yesɛan lɛalaqa gar luḍu akked urfa? Yenna-yas: cciṭan, ma yerfu yiwen, yettaẓ-d ar ɣur-s, ad t-yesseḥmu mliḥ. Yenna-yas: axaṭer cciṭan, yenna-yas, خلق من النار, s times i d-yexleq Rebbi subḥanahu cciṭan. Yenna-yas: ولا يطفئ النار إلا الماء. Yenna-yas: lḥaǧa ma akka terfuḍ mliḥ, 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 ḥaǧa k-iṣubben lḥamu-yagi, axaṭer d aḥemmu ula d amdan, qqaren-d ḥemmun idammen-is, ttawḍen ar wallaɣ-is, mbeɛd ur yeẓri acu ixeddem, ur yeẓri acu d-inna. Yenna-yas: ruḥ ad tetwḍaḍ. Aman lhan, ttismiḍen idammen. Ad tetwḍaḍ cwiya d ifassen, cwiya deg yimi-k, cwiya deg wudem-ik, d iḍarren-ik, u lamer, acu yezmer ad s-yini Rasul صلى الله عليه وسلم? Ad tbeddleḍ amkan. D'ailleurs, yella yiwen n lḥadit n Rasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: beddel amkan. Ad iwexxer syin. Ad iwexxer syenna. Af ayɣer ma twexxreḍ syenna, atan cciṭan yerna iruḥ, yebɛed syenna, axaṭer deg umkan-nni anda i telliḍ. Yusa-d, tura truḥeḍ anda nniḍen. Tella tamsalt n Sidna Abi Bakr Ṣṣeddiq, asmi yeqqim akked Rasul صلى الله عليه وسلم, yusa-d yiwen ad t-id-tergim. Ad t-id-tergim, ad t-id-yettpiki, amek i qqaren nekni, ha? Iwakken, yeɛni, ad t-id-inirvi, iwakken ad yerfu. Isusem, isusem, mbeɛd yerra-yas awal. Ikker Rasul صلى الله عليه وسلم seg umkan-nni, iruḥ. Yetbeɛ-it Sidna Abi Bakr Ṣṣeddiq, yenna-yas: ya Rasul Allah, kečč ur s-d-terriḍ ara, nekkini ṣebreɣ, ṣebreɣ, mbeɛd rriɣ-as-d. Yenna-yas: ya Aba Bakr, yenna-yas, ma ur s-d-terriḍ ara, teṭṭfeḍ iman-ik, yenna-yas, lmalayka tella as-ttarran, axaṭer ḥeḍrent-d lmalayka i yiwen iṣebbren. Xaṭer من المحسنين, amek i d-nenna, yeṭṭef iman-is, lmalayka tettamas, ad tdafaɛent fell-as, ad ttarrant awal-agi azendiq. Yenna-yas, mi tebdiḍ tsusmeḍ, terriḍ-as, yenna-yas, ilḥeq-d cciṭan. Yenna-yas, nekkini ur zmireɣ ad qqimeɣ deg umkan anda yella cciṭan, kkreɣ ruḥeɣ. Yenna-yas, walaɣ yusa-d cciṭan. Lanbiya u ṛṛusul ttwalin ayen ur nettwali ara. Yenna-yas, idan, amdan mu yezmer ad yeqqim dinna, ad ikker, ad iruḥ. Tella tani taqsiṭ-nni i d-iḥka Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, amdan-nni i yenɣan 100 terwiḥin, temgarḍin. Mi yewweḍ 99, ay yettḥewwis. Ifuk ddunit wagi. Neṣṣa. Yenna-yak, yenɣa 99, ay yettḥewwis amek ay itub. Lmuhim, asmi yewweḍ ar umusnaw ameqqran, yenna-yas tesɛiḍ tuba, walakin yerna-yas-d ccerṭ. Atan ikemmel wis. Ikemmel win axaṭer yenna-yas tesɛiḍ tuba. Yenna-yas regglent fell-ak. Winna akka. Yenna-yas ma regglent-k, ad k-kemmleɣ. Ikemmel-it wis 100. Walakin mbeɛd, lḥaǧ wis-nni, amusnaw wis sin, mi iruḥ ar ɣur-s, as-yenna, yenna-yas tesɛiḍ tuba. Yenna-yas, mi bac ad tetubeḍ, ilaq ad teffɣeḍ seg umkan-agi. Twalaḍ? Imusnawen nnan-d axaṭer ma yeqqim dinna, ad d-tawi cciṭan ṣṣurat n dir, tiktiwin tiberkanin, amkan anda yella cciṭan. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. Amkan anda yella cciṭan. Ini-as, ffeɣ syenna, ruḥ ar yiwen umḍiq, ruḥ ar yiwet tmurt anda yella lxir, anda yella medden ɛebden Ṛebbi sebḥanu, ɛbed yid-sen. Yeffeɣ akka i yexdem, u Ṛebbi sebḥanu yeqbel ttuba-ines. Ɣef annect-agi, a lḥaǧ, amdan-agi, yiwwas mi yerfa Sidna Ɛli ben Abi Ṭaleb akked yelli-s Faṭima, akked yelli-s n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Faṭima, tameṭṭut-is, Sayyida Faṭima. Amek i yexdem? Iruḥ ar lǧameɛ. D'ailleurs, yufa-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam dinna, ila s-iqqar, acu k-yuɣen ya Aba Turab, akka i yettqeṣṣir akked sukli, netta as-ittekkes sukli urfan, yeẓra belli yerfa ɣef yelli-s, walakin s iruḥ ar umḍiq anda tella lɛibada. Iruḥ, donc, imusnawen qqaren tamezwarut, ad d-tiniḍ awal-agi d-yenna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Tis snat, ma yella tbeddeḍ, qqim, amek i s-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma teqqimeḍ, ruḥ beddel amkan anda nniḍen ma mazal. Tis tlata, ad truḥeḍ ar umusnaw, ad testeqsiḍ, ad truḥeḍ ar lǧameɛ, ad truḥeḍ anda llant lmalayka, anda amdan ad ibeddel tiktiwin. I wakken ur yettawi, yeɛni yettawi ara tagi tuɣal d lɛada, a lḥaǧ. Xaṭer ma teqqimeḍ akken ad tettarraḍ awal, yezmer ad s-ibru, yezmer ad d-yini ayen ur laqen ara, yezmer ad tt-iwes lḥaǧa, akka, timsalin-agi irkelli, ma teqqimeḍ dinna, akka i d-nnan imusnawen, xaṭer axxam, amek i d-tenniḍ keččini, i d-tezwareḍ awal, d axxam n ssakina, isem-is Ṛebbi d llibas, d llebsa, axxam anda tili lehna, axxam ilaq netta ad yertaḥ amdan, anda iḥarem a yuɣal s axxam i wakken ad yesteɛfu, d wagi d lɣaya n uxxam. F annect-agi ur ilaq ara amdan ad t-ihudd s wawal n dir, anda cciṭan ad s-ittkemmil, i wakken mbeɛd ad yuɣal di nndama. U amdan ad idɛu daymen Ṛebbi sebḥanu, i wakken, yeɛni, ad t-iɛawen di temsalin-agi, i wakken urfan-agi ad t-yessexdem kan deg wanda i ilaq. Ncallah, ad t-id-iwelleh Ṛebbi ar winat, ccwaṭen-nnes neɣ ccayaṭin-nnes ad ten-yeǧǧ berra, ncallah, ad ten-yeǧǧ ar tewwurt. Ncallah. Ncallah ad s-issixef Ṛebbi lfeqɛat-ines, bac ad yettbeddad anda ilaq ad ibedd, ur d-yettawi ara ccwal s axxam. Aseqsi wis sin n temnaḍt-nni n Bgayet, gma-tneɣ-agi yeqqar-d, sɛiɣ baba yettẓalla, yettuẓum, walakin tikwal, ticki ad yeḥmu uqerruy-is, yenna-k ixeddem kan lmacakil, yettɛedday lmacakil, gar-asent, xerṣum tagini, yekkat tiqqit, yekkat aqbuc. Isett lxemr, a ccix, mbeɛd deg uxxam, ḥetta widak i t-issnen ḥaren. Acu tagi, acu tẓallit-agi, acu n Remḍan-agi, ur sḥebsen ara umdan-agi ɣef tissit n ccrab d lxemr. Yerna mbeɛd lḥan aṭas n wakter n wakka, nnan-ak hal taẓallit-agi-ines n Remḍan yettwaqbal, yesɛa ttwab fell-as, neɣ kan akka d asɛeddi i yesɛedday lweqt, kullec yettwaɛelleq. Ṣaḥ a lḥaǧ, tura tissit-agi, yak akka. Ma d-nas ad nwali di zzman-nni n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, aṭas n ṣṣuḥaba llan tessen, yak akka. Ṣṣuḥaba. Armi yettwaḥerrem. Armi yettwaḥerrem di Lmadina Lmunawwara. Di Mekka llan tessen, llan tessen. Yal axxam, yal axxam, yal axxam llan. Nezmer ad d-nini Ṛebbi sebḥanu, amek i, yeɛni, ddwa i d-ifka i temsalt-agi. Tamezwarut ad d-ittwari cwiya cwiya acu-t tissit-agi. Ama d-tiniḍ ay ixeddem une thérapie, yeɛni une thérapie, yeɛni ma truḥeḍ ar uṭbib, ad k-yini ilaq cwiya akka, tazwara akka, mbeɛd akka, mbeɛd akka. Idan, ilaq ad netbeɛ ṭṭerbiya-agi n lqur'aniya, tadarruj, tadarruj-agi, ɣef tissit en général d'abord. Nebɣa ad nini belli Ṛebbi sebḥanu yeẓra annect-agi deg umdan. Yezmer, yeɛni, ad icceḍ. Ticki yeɛceq yiwen tiqqit. Tiqqit, naɛam. Ṣṣeḥ, llan akka. Ad tḥebseḍ imir imir. Ṣṣeḥ, llan wigad i yellan zik tessen, mbeɛd ḥebsen, mbeɛd yettas-as-d uqerru-s, ad uɣalen lḥaǧ. Ssneɣ akkagi nekkini kra. Kini yettasen-d aṭas iberdan, kini même mačči d ccrab, d la bière, par exemple. Ssneɣ kra i d-yennan akka merra merra, yesɛa lḥanan, amek i qqaren akkagi tura, ad yuɣal. Yesɛa lḥanna ar tuɣalin. Lḥanna ar tuɣalin. Yesɛa akka, tura, bac ad d-nini, a lḥaǧ, belli amdan ad yeqqim d amdan, فهو ضعيف. Fa Ṛebbi sebḥanu kan i yettɛawanen. Ulac, yeɛni, win i izemren ad d-yini nekkini xir imdanen, nekkini d ttaqi, d nekkini kan Ṛebbi sebḥanu ay yeqbel, nekkini kan ur yetteffɣen ara si lǧameɛ, nekkini abadan. Tagi d tamezwarut. Tis snat, nniɣ-d mi d Ṛebbi sebḥanu mi d-ihder ɣef tẓallit akked Remḍan, i d-ifka lɛibadat, ihder-d belli ugad-agi ttɛawanen. Atan acu yebɣa ad d-yini. Ttɛawanen taẓallit, yenna-yak: "وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Yenna-yak taẓallit tettɛawan amdan i wakken ad yeṭṭixer s wigad, lumuṛ n dir. Lumuṛ n dir seg-sen tissit. Amdan ad iẓer tani tissit-agi, ma iwali s wallaɣ-is akka, ad yaf allaɣ-is ad iruḥ. Tazmert-is ad teɣli. Lehlakat ad d-ɣlin fell-as, aṭas lehlakat. Idrimen-is ad ruḥen. Lkarama-ines, nnif-ines ad iruḥ. A lḥaǧ, ma d as ad twaliḍ timsal-agi akk ay iruḥen. Wacu d-rebḥeɣ si lǧiha? Ulac. Ulac ad d-rebḥeḍ. Ɣef annect-agi, Ṛebbi sebḥanu, di Lqur'an Lkarim, asmi i s-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "يسألونك عن الخمر والميسر." Ad k-id-seqsin, ya Rasul Allah, ɣef lexmer akked leqmer. Acu d-yenna? "قل فيهما إثم كبير." Yas lithm-nsen. ومنافع للناس. "وإثمهما أكبر من نفعهما." Ini-as, walakin lithm i yellan deg-sen, lmaḍarra i yellan, meqqret mliḥ, mliḥ, ya Muḥemmed. Ad s-tessefhem i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam s leɛqel, s ttawil. Ad s-iqqar ula amdan-agi ma yella yufa akka ḥaǧa deg-s, lameɛna aṭas n lmaḍarra ad s-d-yelḥeqen mbeɛd. Ɣef annect-agi s-iqqar, ini-asen i ṣṣuḥaba annect-agi. Ma ad s-nessefhem i ṣṣuḥaba annect-agi. Mbeɛd, asmi ttwalin ṣṣeḥ, allaɣ yettruḥu, yiwwas yeswa ur iruḥ ara. Yiwwas yiwen acu k-yenna lḥal. Ini-d atan ad ntess bla ma iruḥ wallaɣ-nneɣ. Yeɛni yettruḥ leɛqel-is. Nniɣ-as, est-ce que tu es sûr? Toujours yettruḥ ara allaɣ-ik? Yiwwas ma yili ça va pas, asma yili lmacakil qwat fell-as, asma tili lmunasaba, ad isew arama iruḥ wallaɣ-is, umwa yiwen ubrid. Ɣef annect-agi Ṛebbi yerǧa justement, arama asmi iruḥ wallaɣ-nsen, ṣṣuḥaba, i sen-d-yenna, atan tura ur ẓram ara acu txeddmem, atan ur ẓram ara acu d-tennam. Dɣa ass-nni i d-tenzel laya, belli asmi kan ṣṣuḥaba nnan-ak, iruḥ ad yeqqar surat قل يا أيها الكافرون, yeɛni yesɛewc-itt akk yiwen ṣṣaḥabi, أعبد ما تعبدون وأنتم عابدون ما أعبد, ad ɛebdeɣ acu tɛebdem, ama si ad ɛebdeɣ iẓra, ad tɛebdem lilah-nneɣ, yesɛewc-itt irkelli. Mbeɛd tusa-d laya tis tlata, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس. D rijs, d lḥaǧa n dir, d leɛdab, lɛadab. Axaṭer yella anda rijs-agi d rijs, yella anda d lɛadab n Ṛebbi subḥanahu, رجس من السماء. Ini-as, إنما الخمر والميسر والأنصاب رجس من عمل الشيطان. Yiwwas ini-ak yiwen ur tt-iḥerrem ara. Amek ya Ṛebbi ak-iqqar عمل الشيطان? Amek wagi d lxedma n cciṭan, amek ur iḥerrem ara annect-a? D ayen ibanen. Rnu-yas ini-as, فهل أنتم منتهون؟ Ini-as i ṣṣuḥaba, yaxi tura twalam tamsalt-agi, yaxi tban-awen-d mliḥ. Atan ruḥeɣ-awen s leɛqel yiwet yiwet. Twalam yeɛni tura lmenfaɛa u lmaḍara-ines, twalam lmaḍara tameqqrant, ilaq ad tseǧǧem. Dɣa Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, uqbel ad d-tenzel laya-agi, yeqqar-as, ya Rasul Allah, ini-as i Ṛebbi ad d-iṣubb laya, i wakken ur nettezzi ara ad nuɣal ar ɣur-s. F annect-agi, gma-tneɣ-agi yezmer ad yeɣli deg-s. Walakin ad d-imekti layat-agi, ad d-imekti Ṛebbi ɣafur raḥim, ad d-imekti belli win ma yuɣal ar Ṛebbi subḥanahu, Ṛebbi ad t-iqbel. U ṣṣaḥabi-nni, lḥadita-nni asmi yettess aṭas, ttawin-t-id i wakken. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, kkaten-t akkagi, yeɛni, mačči d tiyita, yeɛni, akka. Mbeɛd, llan, ini-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, deɛɛun-as. Anfem-as wagi, إنه يحب الله ويحب الرسول. Afagi, amdan-agi i d-nenna akkagi f baba-s, يضر على أخيكم. Ṣṣeḥ, لا تعينوا الشيطان على أخيكم. Iḍurru taẓallit-ines. Ṛebbi subḥanahu acu d-iqqar? فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Ma yella yexdem akkagi aɛeqqa, am yiqagi n lleft, aɛeqqa amecṭuḥ ukli, darra n lxir, ad t-yaf yawm lqiyama. Yeɛni ma yella yeẓẓul, ur yezmir ad as-yiwen as-yini taẓallit-inek ur tṣeḥḥa ara. Ala Ṛebbi subḥanahu i yettqabalen, d netta i yetterfaden lxir ar ɣur-s. Lqabul, leɛmal i nxeddem akk i ddunit-nneɣ ɣer Ṛebbi. Ɣer Ṛebbi subḥanahu. Donc, ma yeẓẓal, yelha, ma yuẓam, yelha, abadan. U win yettẓallan, yettuẓam, iruḥ ur yeẓẓul ara, ncallah ad s-ikemmel Ṛebbi. Ad s-ikemmel, u akkagi, u taẓallit-nni, ad tɛawen-it, au contraire, tɛawen-it, atan newwi-d taqsiṭ anda ṣṣaḥaba llan ttẓallan, u llan tessen. Ad sen-nini, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ala, ala, ur ttẓallam ara, ur ttuẓamem ara, ur xeddmem ara, arma teǧǧam ukli lmaɛaṣi. Ala. Ini-as, non, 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 taẓallit-agi nettat ad ken-yawen, ad ken-tɛawen, واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Ṛebbi subḥanahu yeqqar, tettɛawan. Ay axir win yettẓallan, yettuẓum, yettṣeddiq, ixeddem lxir, kada, kada, yesɛa cwiya, iɣwir-it cciṭan, dagi yecceḍ, dagi kada, kada, ad yesqeɛɛed iman-is cwiya, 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 alamma yemmut ɣef ṣṣiraṭ lmustaqim. Amek i t-yenna lɛalem-nni-ines, ليس الغاية, yeɛni le but, l'objectif, هو أن نصل, ad naweḍ ar iswi-nneɣ, ini-as, بل الغاية أن نموت على الصراط. Ini-as, ad nemmet ɣef ṣṣiraṭ lmustaqim. Aql-aɣ sufella-s. Yeɛni necceḍ nuɣal-d, neɣli nuɣal-d, ini-as, nekkni lmuhim أن نموت على الصراط المستقيم, am laya i d-iqqar, اهدنا الصراط المستقيم. Ay a Ṛebbi, err-aneɣ-d ar ṣṣiraṭ lmustaqim, axaṭer ulac win yettecceḍen ara di ddunit-agi, كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Anɛam a ccix, tura xaṭer tamsalt-agi tettuɣal-d yal Remḍan, aytmaten, aṭas n waytmaten-nneɣ, a ɣ-yehdu Ṛebbi, ad ten-yehdu Ṛebbi, ttuẓumen, wala ur ttẓallan ara. Ṣṣeḥ, kif kif. Nnulfan-as-id kra n ddenfilat akkenni, qqaren-asen, madam ur ttẓallam ara, Remḍan-agi-nwen, i wacu-t ara? Tḍerru i twaculin-nneɣ, imeddukal-nneɣ, anda nxeddem, anda nleḥḥu, anda nettsewwiq, ayennat. Llan lɛiyinat-agi, lemtal, lɛibad am wagini, dagi d tagnit ass-agi bac yiwen ad sen-iwelleh yiwet n nnaṣiḥa lɛali. Ṣṣeḥ, a lḥaǧ, tamezwarut neẓra belli Ṛebbi subḥanahu wa taɛala nezwar-d awal, d netta i yettqabalen, d netta ay irefden lɛamal, يرفع العمل الصالح إليه, yak akka, d netta ad d-yernan. Tis snat, ccerṭ ar yakk imusnawen ad tiliḍ d ineslem. Wigagi d inselmen, d ineslem, yumen s Ṛebbi, yumen s laxert, yumen s ṣṣawm-nni n yuẓam, yumen s tẓallit, yumen, d lmumen. Ṣafi, ma yella yeẓẓul iqbel-it Ṛebbi, ma yella iṣeddeq iqbel-it, ma yexdem lxir iqbel-it, atan yumen s Ṛebbi subḥanahu, yexdem-itt i wudem n Ṛebbi subḥanahu. Yuẓam i wudem, yeɛni lɛibad d amuẓam, bac ad as-id-yini k-iqbel, neɣ ur iqbil ara, parce que ttẓallaɣ ara, donc uẓameɣ, yuɣal dagi ccɣel tedda, la, abadan. Ṛebbi subḥanahu yefka-d lɛibadat, yenna-d belli ccerṭ n lɛibadat irkulli, ilaq ad tiliḍ tumneḍ. Wagi i d la base-ines. Ilaq lɛebd ad yili yumen. Hada ma kan. Ama, yeɛni, bac ad d-yas yiwen ad k-yini ilaq ad yeẓẓal i wakken ad yuẓam, i wakken Ṛebbi ad yeqbel ṣṣawm-ines, Wagi lǧumhur, lɛulama imeqqranen n lḥaǧ, qqaren belli ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ. Ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ, u leɛmal-ines ṣaliḥa wa ṣaḥiḥa, meqbula. عند الله عز وجل مقبولة. Lḥemdullah, akkagi aytmaten-nneɣ. Naɛam. Walakin yeqqim daymen ilaq taẓallit ad teḍfer, ad tezwir neɣ ad teḍfer Remḍan. Ṣṣeḥ, ad ikemmel ayen ixuṣṣen. Wagi yettban d ddalil belli urgaz-agi yeṭṭef mliḥ i ddin-is, i tneslemt-is, walakin ilaq ad t-ikemmel. Ad ikemmel, ṣṣeḥ. Amdan, taɣawsa tamezwarut, taẓallit. Testeqsi fell-as, ṣṣeḥ, taẓallit a lḥaǧ tura. Ma taẓallit, ma tettwaqbel tẓallit-is, yenna-yak, lbaqi ad iɛeddi. Ṣṣeḥ, taẓallit, axaṭer a lḥaǧ, taẓallit, aṭas n imusniwen i yeqqaren, axaṭer taẓallit, yeɛni d nettat i d ṣṣila, xemsa n lewqat, u yerra-tt-id Ṛebbi subḥanu bac ad tesmektay amdan, t-id-tessker-it si lɣefla. Ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, lfeǧr, hada huwa, yeɛni tesker-d amdan min lɣefla. Wagi, yeɛni, d... Ad k-yeɛfu Ṛebbi, a ccix. Aseqsi wis tlata, weltma-tneɣ-agi tesɛa yiwen isem, nettat d lmuxriǧa n lḥiṣṣa-agi, qqaren-as Kenza i Fransa. Madam d ayen yerna-d ar ɣur-s yiwen uqcic, Allah ibarek. Testeqsay amek, meɛna bac ad teḥṣuḍ a ccix, aytmaten-nneɣ i Fransa, nessawaḍ-asen sslam d aḥmayan, d tiwaculin yeṭṭafaren tadwilt-agi mliḥ. Llan tikwal balak akter n zzyada, ay wali yiwen akka s wallaɣ-is, seqsayen-d amek yerna ɣur-sen llufan-agi, amezyud-agi amaynut, yerna seqsayen-d acu ilaq ad nexdem, yerna d acu i d-yeddan i tneslemt, yiwen ad yebdu deg wussan imezwura, i teswiɛin timezwura, ad yesselḥu wagi d-yernan akka ɣur-s deg ubrid n tneslemt. Wagi d ayen yessefraḥen aṭas i waytmaten-nneɣ i yettidiren i lɣerba, xerṣum i tmurt-inna n Fransa, ssawaḍ-asen ddeɛwat akked ssawaḍ-asen sslam d aḥmayan s tussda. Tfeḍḍel. Ṣṣeḥ a lḥaǧ, yeɛni aṭas i d-yessawal, mačči lḥaǧ ad d-nawi a lḥaǧ, aṭas i d-yessawalen, iseqsiyen, aṭas i, même di l'internet ma truḥeḍ ad tafeḍ spartajin-tt, ḥemmlen, yeɛni lḥaǧ ad d-yasen s tutlayt-nsen, ad fehmen, s akka. Yeqqar, mačči d kra i d-nsel. Nekkni d ddeɛwa n lxir kan. Ddeɛwa n lxir. Ddeɛwa n lxir kan. Tamezwarut a lḥaǧ, amek i d-yusa deg yiwen lḥadit, ma tesleḍ yiwen yerna ar ɣur-s aqcic neɣ taqcict, ad s-tiniḍ: بارك الله لك في الموهوب، وشكرت الواهب، وبلغ أشده، ورزقت بره. Yeɛni, amzun tamezwarut ilaq ad s-tbarkeḍ. Aywa. Wagi i d ssunna tamezwarut. Ilaq ad s-nbarek, akkagi ma nsell amdan yesɛa-d aqcic neɣ taqcict, ad s-nini ad ibarek Rebbi, ncallah, di lmezyud-agi, di llufan-agi, ncallah, wagi ad yimɣur, ncallah, ad yili d ṭa'iɛ, ad yili d ṣṣaleḥ, ad yili min ṣṣalḥin, u ncallah keččini ad tcekkreḍ Rebbi subḥanu. Wagi d dduɛa i d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم. U lawlad u lmal, amek i d-yenna Rebbi di Lqur'an Lkarim: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Yeɛni lḥaǧa yakk-nni yettcebbiḥ Rebbi s-yes tudert n umdan. Ama idrimen, ama dderya. Tamezwarut i d-nnan imusnawen, ilaq amdan ma d-ilul, yelha ad s-ixdem ladan. Ladan-agi, axaṭer imusnawen qqaren-d, ad isel isem n Rebbi subḥanu amezwaru. أول ما يدخل إلى أذنه، lḥaǧa ameẓẓuɣ amezwaru, الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. Tagi d tamezwarut. Wis sin imusnawen, Ibn Lqayyim di tektabt-is iqqar-d, akkagi cciṭan ur d-ittqerrib ara ar ɣur-s, la di tezwara, wala mbeɛd, wala ma yili, neɣ ma yimɣur. Hada huwa. Tagi d tamezwarut. Tis snat, yella ixeddem-it Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم lḥaǧ, wa huwa, ad t-iṭṭef akkagi, yuḥennik-u, huwa sir cwiya akkagi, wa ttmer, ad t-iffeẓ netta, cwiya deg, voilà, tixdem tiẓeṭ, wa s-idɛu, وكان يباركه, amek i yexdem Abu Musa al-Acɛari, asmi s-yewwi mmi-s. Mbeɛd, wis lamr, wis tlata, ma yaweḍ 7 ayyam, xeddmen-as umun, yeɛni, ttekksen-as cwiya ccɛer, ccɛer-agi yesɛa irkelli, ini-asen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, kksem-as ccɛer-agi, axaṭer d lada. U ṣeddqem fell-as cwiya idrimen, wagi d ssunna. Ssunna nniḍen, ad s-yefk isem yelhan, تسموا بأسماء الأنبياء, la ismawen yeɛni yelhan i d-yedker Rebbi di Lqur'an Lkarim, u lxitan, Ṭṭhara-agi atan tella, ad tt-ixdem lweɛda. Ad tt-ixdem lweɛda, u yenna-yas anda nniḍen, lɛaqiqa, yenna-yasen, yeɛni, ad tezluḍ s ixerfiyen, neɣ s sin ixerfiyen, ad tṣeddqeḍ, txedmeḍ lweɛda irkelli. Ssbuɛ, akken i qqaren, voilà. Ssbuɛ, voilà. Wagi irkelli, i wakken ad iḥrez Rebbi llufan-agi, i wakken Rebbi sebḥanu ad ibarek di llufan-agi. D tigi i d ssunan irkelli, yeɛni, biṣifa ɛamma, ɣef lmawlud. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a ccix, ad k-ibarek Rebbi. Ncallah ur ttɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣaleḍ. Aytmaten-nneɣ, akken d-newweḍ ɣer taggara n tedwilt, qbel ad nsali tadwilt, ad nesmekti daymen l'adresse, l'email, tacerɛit@ntv. Ad nemlili ddurt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.